arracher le cou du tronc. Couper le tronc du cou. Y et Z. Le mot tohu-bohu est plaisant et fort expressif. Il désigne en général un désordre, un tohu-bohu. On ne se doute pas que le terme est d'origine sacrée. Dans la Genèse, afin de décrire l'état de la terre avant la création, l'hébreu biblique utilise les termes tohu, la solitude, et webohu, le vide. On désignait ainsi le chaos primitif. Cette expression est passée en français au XIIIe siècle, d'abord sous la jolie forme de Torul Borul. Puis à partir du XVIIIe siècle, la forme tohu-bohu s'est figée. Du sens propre de chaos originel, et sans doute grâce à la répétition expressive que comporte le terme, la langue française est passée à bien d'autres sens. Tout d'abord, celui de désordre. L'exécrable tohu-bohu d'un déménagement, écrit Victor Hugo dans une lettre. Ensuite, celui de tumulte. C'était un vacarme, un brouhaha, un tohu-bohu, s'exclame Huysmans. Enfin, celui d'un ensemble confus de choses mêlées. Toujours Victor Hugo. C'était un des plus ravissants tohu-bohu de tours, de toits, de clochers que j'ai jamais vu. Le terme, on le voit, a inspiré les écrivains. Il a de quoi, en effet, exciter la verve. Il est synonyme tour à tour de charivari, de remue-ménage, de tintamarre, de fatras. Un vrai tohu-bohu. A plus B, syllabe, C, métaphore, grammaire, W, hypotaxe, oxymore.